Buenas, hoy os traigo otro top de aspiradoras, pero esta vez son aspiradoras de escoba. Todas son sin cables y sin engorrosas bolsas para que sea más fácil su limpieza y su mantenimiento. Como siempre, tenéis los links en la descripción. ¡Vamos a ello!
¿Qué os parecen? Pues esperad a ver las últimas. Las tres son aspiradoras de escoba, pero con la posibilidad de convertirse en aspiradoras de mano. Con esto podemos llegar a todos los rincones de la casa con mayor comodidad. Tenéis los tres links en Amazon en la descripción. Hasta aquí el vídeo de hoy. Si te ha gustado, no olvides darle like. Déjame en los comentarios los tops que te gustaría que hiciera y no olvides suscribirte. Hasta la próxima.